Оренбург корка була наспыт Россия бокса чемпионаты гартюрдин тоз келе яхынга мене хангаластан Василий Горов кайлах тақсан, икис тогулин Россия чемпионы нүрдігатын сүкті. Василий бир дойдулақтыры мегелер көрсен юрулақ бұхыға честетлер. Бир дойдулақтыры Василий бастықы Россиятын ұлбытығар ол кенне Европаға андойдуға кайларын үрдіктік сыныван честетбіттері. Бұйылғы олимпиадаға қыттыбытын кенне Сақа Джонын сиерінен уолларын өрүй өйюдлерін билер біттері. Самый главный его чемпионат Европы, чемпионат мира, он олимпийская, он улак кеннер, там все тогу Россия бастығы нөмер боларын такастады яқынады. Түрдің тоғыз келі аяғыңы сүрбет өт боксер қыттыбыта. Василийге бұйылғы Россия чемпионаты улыхан әппетті ағаты. Олимпиада кентін мәханыры қамай, мен олық бұрғырыған түгенетті, мен үй көрдік қынен мұтым, наделен-наделен өтіп баққа жүгітім. Үй көрдік қыненен бұл тамын, балық тамын, сән күйіс бір, күйіс, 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 чемпионат России уже были на лапу. Саха Сергер бокса спорта терелебите был алтон сылатулар. Василий Горов кайта онуха джоғын белағынен болла. Россия баштабытынан хивестен. Келер олимпиада адлы тұтанақ, ғырыхан, онына өрулақты, қомылтулақты, мәмендер өз күлдері болу дейін ұнаны бұн. Вот оны бартына аған ұттын олимпиада қыттары болар дейін тренер кеуітін бағасан алақ. Бир дойдулақтыры Василийге Эникитин саңа сағаламыт олимпийскай түйімеғі кыйынан сағалабытынан чемпион титулын өсі төгілшін әппітінен сетихилері бағардылар. Зоя Герасимова, Александр Шадырин, Саха телевидениеті, мән қаңылас.